ሰላም እንዴት ናችሁ? የ12ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 1 ሲኩዌንስ ኤንድ ሲሪስ የሚለው ዩኒታችን ነው። በዚህ ቪዲዮ የዩኒቱን 7ኛ ክፍል እናያለን። የዛሬው ቶፒካችን ኢንፋይናይት ሲሪስ የሚል ይሆናል ማለት ነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ ስለ ሲኩዌንስ ብዙ ነገሮችን ብለናል። ሲኩዌንስ ምን ማለት ነው? ታይፕስ ኦፍ ሲኩዌንስ ዛት ሚንስ አርትሜቲክ ሲኩዌንስ፣ ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ እንዲሁም the sum of arithmetic sequence and the sum of geometric sequence ምን እንደሚመስል ለማየት ችለን ነበር ማለት ነው ባለፉት የተለያዩ ክፍሎች። And then today የምናየው ምንድነው which is about infinite series. Okay, infinite series ምንድነው በሚል ቶፒክ ዙሪያ እየተማርን ለተወሰኑ ደቂቃዎች እንቆያለን። አብራችሁ ቆዩ። መልካም ቆይታ። So እስኪ መጀመሪያ ይሄን አክቲቪቲ ነው ምን እንደሚለን supposing that a tree growing by half after an year. A year እንበለው እዚህ ጋር an year አይባልም። Then it grows the half of the growth of the previous year. What would the height of the tree if it continued to grow with the same place? አሁን እንግዲህ half እያደገ ቢሄድ ነው። መጀመሪያ ዛፉ እንደምታዩት 1 ዩኒት አለው ርዝመቱ 1 ሜትር ሊሆን ይችላል ኦር ብቻ የሆነ መለኪያ አለው 1 ሜትር እንበለው 1 ሜትር then በአመት ምን ያክል ያድጋል half 1/2 ማለት ነው። አሁንም በቀጣይ ደግሞ የዚህን half የአንድ ሁለተኛን half ያክል ያድጋል 1/4 ማለት ነው የአንድ ሁለተኛ half. So what would the height of the tree if it continued to grow with the same pace? በዚሁ የሚያድግ ከሆነ የዛፉ ቁመት መጨረሻ ላይ ስንት ይመጣል ነው የሚለው። አሁን 1/4 አለ ቀጣይ 1/8 ያክል ይረዝማል ከዛ 1/16 ያክል እያለ ምን እያለ ይመጣል እያደገ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ነገሮች ምን ይባላሉ? ሲሪየስ ኢንፋይናይት ሲሪየስ ይባላሉ። ኢንፋይናይት ሲሪየስ. Suppose we have a sequence a1, a2, a3 up to an. An infinite sum of the form a1 plus a2 plus a3 plus an is called the infinite series. እንግዲህ ኢንፋይናይት ተርሞች ተሰጥተውን የነዛን ኢንፋይናይት ተርሞች ድምር ውጤት ምን እንለዋለን? ኢንፋይናይት ሲሪስ እንለዋለን። Okay, such sum is denoted by the sigma notation using the Greek letter this sigma symbol as the means of indicating the summation involved as a1 plus a2 plus a3 up to an which is equals to the summation of an and starts from 1 up to infinity. ስለዚህ ይቺ ሲግማ የምታመለክተው ሳሜሽኑን ኢንዲኬት ለማድረግ ነው ማለት ነው። Okay, then here we have a divergency or convergency of infinite sequence. እንግዲህ infinite sequence either divergent ነው ወይም ደግሞ convergent ነው ማለት ነው። ያ ማለት ወደሆነ ስፔሲፊክ ፖይንት ይሰበሰባል ወይም ደግሞ ይበተናል እንደማለት ነው divergent and convergent ስንል። Again we have an activity here. እዚህ ጋር አክቲቪቲ አለን. For each of the following sequence I up to v የi ኒውት የመጀመሪያው የአንድ ቁጥርን 1 2 3 4 እያለ ይቀጥላል። ይህ ሲኩዌንስ አንሊሚትድ ነው ወይም ያልተገደበ ነው ወደ ኢንፊኒቲ ነው የሚሄደው። ኦኬ ስለዚህ ዳይቨርጅ ያደርጋል ማለት ነው። ምንም መሰብሰብ የለው። እዚህ ጋር 1/2 1/4 1/8 1/16 1/32 እያለ ሄዶ 1/ሚሊየን ብናደርገው ኦልሞስት ወደ 0 አፕሮች እያደረገ ይመጣል ማለት ነው። ይሄ ደግሞ -1 1 -1 1 እያለ የሚሄድ ነው። ኮንቨርጅም ዳይቨርጅም አያደርግ። ስለዚህ እንደነዚህ አይነት ሲኩዌንሶችን አይዘር ዳይቨርጀንት or ኮንቨርጀንት እንላለን እንደማለት ነው። For an infinite sequence there are a case of convergent and divergency when n approaches to infinity as follow. Convergent means a sequence n is converged to a, n approaches to infinity, n approaches to a. That means አሁን እዚህ ጋር እዩት ኤኤን አለኝ ኮንቨርጅስ ቱ ኤ ወደ ኤ ኮንቨርጅ ሊያደርግ የሚችለው as n approaches to infinity an approaches to ወደ ኤ አፕሮች ያደርጋል። ይህን ኮንቨርጀንት እንለዋለን። ኤን እንግዲህ የሆነ ሲኩዌንስ ነው
ኤንን ወደ ኢንፊኒቲ ባስጠጋውት ቁጥር ኤን ወደ ማን አፕሮች ያደርጋል? ወደ ኤ አፕሮች ያደርጋል። ስለዚህ ኮንቨርጀንት እንለዋለን። ዳይቨርጀንት ስንል ደግሞ ለምሳሌ ሲኩዌንስ ኤን ዳይቨርጀንት ቱ ፖዘቲቭ ኢንፊኒቲ that means as n approaches to infinity an also approaches to infinity ኤንን ወደ ኢንፊኒቲ ስናስጠጋው ኤንም ወደ ኢንፊኒቲ የሚሄድ ከሆነ that is divergent or divergence እንለዋለን። ሲኩዌንስ ኤን ዳይቨርጅስ ቱ ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ ወደ ኔጌቲቭ ደግሞ ሲሄድ that means as n approaches to infinity an also approaches to ወደ ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ አፕሮች ያደርጋል። a sequence an is variant an has no limit ቫሪያንት የሚያደርገው ደግሞ ናይዘር ዳይቨርጀንት ኖር ኮንቨርጀንት ማለት ነው። ሊሚት የለውም። ለምሳሌ ይሄ ሊሚት የለውም። -1 እያለ የሚቀጥል ከሆነ ሊሚት የለውም። እዚህ ቦታ ላይ ያቆማል ማለት አንችልም። ይቀጥላል። ኮንቨርጀንሲ ኤንድ ዳይቨርጀንሲ ኤንድ ኮንቨርጀንሲ ኦፍ ኮንቨርጀንስ ኦፍ ዘ ኢንፋይናይት ጂኦሜትሪክ ሲኩዌንስ። እስኪ የኢንፋይናይት ጂኦሜትሪክ ሲሪየስን ኦር ሲኩዌንስን እንዴት አድርገን እንስራው? ኮንቨርጀንሲውን እና ዳይቨርጀንሲውን። Consider infinite geometry sequence Gn which is equal to r to the power of n where G1 is r. አሁን Gn እኩል ነው r to the power of n ነው ብለን ሄርን ያ ማለት G1 ከማን ጋር እኩል ሆኖ ማለት ነው? ከr ጋር እኩል ሆኖ። ምክንያቱም Gn ማለት r to the power of n minus 1 times G1 ብለን ነበር ሄር ነው but G1 ከr ጋር እኩል ከሆነ r to the power of n ይመጣል። ምክንያቱም እዚህ ጋር r to the power of n minus 1 times G1 ደግሞ r ነው ካል r to the power of n ይመጣል ማለት ነው። እዚህ ጋር ለተወዛገቡ and the common ratio is r. There are cases of convergency and divergency when n approach to infinity as follow. እንግዲህ ኮንቨርጀንሲ እና ዳይቨርጀንሲ የሚሆኑበት ምኖች አሉት? አፕሮቾች አሉት ማለት ነው። ኦር ኮንዲሽኖች አሉት ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር ወደ 4 የሚደርሱ ኮንዲሽኖች አሉ። ሶ ኬዝ ነምበር 1 r greater than 1 when n approaches to infinity then gn approaches to infinity that is divergent እንላለን ወይም ዳይቨርጀንት ነው ማለት ነው። ሰከንድ ኬዝ r which is equal to 1 when n approaches to infinity then gn approaches to 1 that is convergent ወደ አንድ ነው አፕሮች ያደረገው ኮንቨርጀንት ይባላል። third case absolute value of r less than 1 when n approaches to infinity then gn approaches to 0 that is also what convergent ነው። ይሄም ኮንቨርጅ አድርጓል ማለት ነው። again the last case r less than or equal -1 when n approaches to infinity then gn vibrates no limit that means neither convergent nor divergent. ለምሳሌ ቀደም ላይ -1 1 እያለ የሚሄድ -2 2 እያለ የሚቀጥል ከሆነ that is not limit ወይም vibrate ነው እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን 4 ኬዞች መያዝ ይኖርባቸዋል። በተረፈ ምሳሌዎች ስላሉ እናያለን። ምሳሌ 1 find whether the given geometric sequence diverge, converge or vibrate when n approaches to infinity. n ወደ ኢንፊኒቲ አፕሮች ሲያደርግ ሲኩዌንሱ ዳይቨርጅ ነው የሚያደርገው፣ ኮንቨርጅ ነው የሚያደርገው ኦር ቫይብሬት ነው የሚያደርገው? እስኪ እዩት ነው የሚለን። ፈርስት ኤ ላይ gn which is equal to root 2 the power of n, b gn which is equal to over 3 the power of n, c gn which is equal to -3 the power of n. So as n approaches to infinity what will be the geometric sequence? So የn ስንሰራ gn which is equal to square root of 2 the power of n ነው። as square root of 2 greater than 1 እንግዲህ square root of 2 ማለት ከአንድ ይበልጣል። ኦኬ ያ ማለት እዚህ ጋር ባሉት ኮንዲሽኖች ማለት ነው እንወሰናለን። ከዛ when n approaches to infinity then gn approaches to infinity በየት መሰረት ማለት ነው? በመጀመሪያው ማለት ነው r greater than 1 ነው። then n approaches to infinity gn also approaches to infinity ስለዚህ ዳይቨርጅ ያደርጋል ማለት ነው። ሁለተኛ gn which is equals to 2 over 3 the power of n as 2 over 3 less than 1 that means the magnitude of 2 over 3 less than 1 እንግዲህ ከአንድ ያነሰ ነው
ያ ማለት ኦቨር 3 ማለት ኦልሞስት 0.66 ምናምን ማለት ነው። ስለዚህ ከአንድ ያነሰ ነው ማለት ነው። when n approaches to infinity then the value of gn approaches to 0 ይሄ ደግሞ በየትኛው መሰላችሁ? ኦኬ በዚህ ማለት ነው absolute value of ወይም the magnitude of r less than 1 ከሆነ እና n ወደ ኢንፊኒቲ አፕሮች ሲያደርግ gn ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል ማለት ነው። ኦኬ again see gn which is equal to negative 3 to the power of n as negative 3 less than negative 1 when n approaches to infinity then gn vibrate ያደርጋል። ያ ማለት እዚህ ጋር ማለት መሰላችሁ አሁን ኔጌቲቭ 3 the power of 1 ሲሆን ኔጌቲቭ 3 the power of 2 ሲሆን 3 ማን ነው 2 ሲሆንማ አንደኛው ፖዚቲቭ አንደኛው ኢንክሪዝ ማን ነው ኢንክሪዚንግ ዲክሪዚንግ እያለ ነው የሚሄደው። ኔጌቲቭ 1 the power of 1 ማለት ኔጌቲቭ ኔጌቲቭ 3 the power of 1 ማለት ኔጌቲቭ 3 ነው። n 2 ስኮን ደግሞ 9 ይመጣል። n 3 ስኮን ኔጌቲቭ 27 ይመጣል። ስለዚህ ማግኒቲዩዱ ኢንክሪዝ ቢያደርግም ኔጌቲቭ ፖዚቲቭ የሚለው ግን እየተፈራረቀ ነው የሚሄድ። አንዴ ፖዚቲቭ አንዴ ኔጌቲቭ አንዴ ፖዚቲቭ አንዴ ኔጌቲቭ እያለ ይጓዛል ማለት ነው። ስለዚህ አንዴ ወደ ኔጌቲቭ ይሄዳል፣ አንዴ ወደ ፖዚቲቭ ይሄዳል። ስለዚህ neither divergent nor convergent ነው። እንደዚህ አይነት ኬስ ሲገጥመን ቫይብሬትስ እንለዋለን። ቫይብሬት። ስለዚህ ጋይስ እንግዲህ ላይ ያለችዋን አራቷን ኬዝ በደንብ መረዳት ያስፈልጋል እንደዚህ አይነት ነገሮችን ለመስራት ማለት ነው። እነዛን ላይ ያሉትን ኬዞችን ካልተረዳችሁ ሌሎች ነገሮችን መስራት አትችሉም ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋም ኤክሰርሳይዝ አለ። ለምሳሌ find whether the given geometric sequence diverge, converge or vibrate when n approaches to infinity ይላል። ላይ የሰራ ነው አይነት ምሳሌ ነው። ያ ማለት ለምሳሌ gn which is equals to root 3 the power of n ይላል። ያ ማለት root 3 ሊትራሊ ከአንድ በላይ እንደሆነ ይታወቃል። ስለዚህ as n approaches to infinity gn also approaches to ወደ infinity approach ያደርጋል። ይሄ ደግሞ r እንደምታውቁ 3/4 ነው። 3/4 ደግሞ ከአንድ ያነሰ ነው ማግኒቲዩዱ ማለት ነው። the magnitude of 3/4 less than 1 ስለዚህ as n approaches to infinity gn also ወዴት አፕሮች ያደርጋል? ወደ ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል። ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል። ስለዚህ ኮንቨርጅ ያደርጋል። ይሄኛው ዳይቨርጅ ይሄኛው ኮንቨርጅ። እዚህ ጋር ደግሞ gn which is equal to negative 1/2 the power of n ይሄ ደግሞ ምንድነው የምታደርጉ መሰላችሁ? እዚች ጋር በየትኛው ኬዝ መሰላችሁ የምትሰሩት? በዚህኛይቱ ማለት ነው። በዚች ኬዝ negative 1/2 less than ኦኬ ሶሪ ኦኬ እዚህ ላይ እንግዲህ negative 1/2 ማግኒቲዩዱን ውሰዱት። negative 1/2 ማግኒቲዩዱ which is less than 1 ነው በዚች ኬዝ ማለት ነው። በእንደዚህ አይነት ኬዝ ወይም በየቱ መሰላችሁ? በሶስተኛው ኬዝ ማለት ነው። less than 1 ነው። ስለዚህ as n approaches to infinity gn approaches to ወዴት አፕሮች ያደርጋል? ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል። ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል። ምን ማለት መሰላችሁ? እዚህ ጋር አሁን ኖርማሊ እንዲሁ ስታዩት negative 1/2 the power of n 1 ሲሆን negative 1/2 2 ሲሆን positive 1/4 3 ሲሆን negative 1/8 and 4 ሲሆን positive 1/16 እያለ ኔጌቲቭን ፖዚቲቭም እያለ ሄዶ መጨረሻ ላይ ወዴት አፕሮች ያደርጋል? ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል ማለት ነው። ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል። ስለዚህ ምን ይባላል? ይሄ ኮንቨርጀንስ ይባላል ወይም ኮንቨርጅ ያደርጋል እንላለን ማለት ነው። ኮንቨርጅ ያደርጋል። ሌላው ኢንፋይናይት ሲሪየስ ነው። ኢንፋይናይት ሲሪየስ ምንድነው? ዴፊኒሽን let n starts from 1 up to infinity be sequence and Sn be the nth partial sum such that as n getting larger and larger Sn goes s where s is the infinite real number. The finite real number. Then we say that infinite series, the summation of an as n approaches to 1 up to infinity converges and it is written as the summation of n starts from 1 up to infinity which is equal to s እንላለን ነው የሚለው። However, if such an s does not exist or is infinite, we say that infinite series, the summation of n starts from 1 up to infinity is diverge እንላለን። ስለዚህ በሲግማ ኖቴሽን ሳሜሽን ስናስቀምጥ ነው። Let us consider the geometric sequence 1 2/3 4/9 where g1 is 1 and r is 2/3. We have a partial sum.
እዚህ ጋር እንግዲህ የዚህን ፓርሻል ሰም ብናስቀምጠው ኤስኤን ማለት g1 ኢንቱ 1 ማይነስ r the power of n over 1 ማይነስ r ነው የሚሆነው። ዜን g1 1 ነች ያስገቧት 1 ማይነስ r ማለት 2 over 3 ነው the power of n over 1 ማይነስ 2 over 3 ዜን ፋይናሊ ስንት ይመጣል? 3 ኢንቱ 1 ማይነስ 2 over 3 the power of n ይመጣል። ፓርሻል ሰም ኦፍ the geometric sequence ማለት ነው። again let us study the behavior of 2 over 3 the power of n አሁን የዚህን ቢሄቪየር እናጥና እስኪ 2 over 3 as n bigger or become larger and larger approaches to infinity or approaching to infinity ያ ማለት nን እየጨመርነው ብንመጣ 2 over 3 the power of n መጨረሻው ምን ሊሆን ይችላል? ወይም 2 over 3 ማለት እዚህ ጋር ስንሰራበት በነበረበት ወይ መስራት ማለት ነው። 2 over 3 2 over 3 እንግዲህ ማግኒቲዩዱ ለዛን 1 ስለሆነ as n approaches to infinity j approach to 0 ስለዚህ ይሄ ነገር ወዴት አፕሮች ያደርጋል ካልን ውስጥ ያለው ነገር ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል። ስለዚህ 3 into 1 minus 0 1 ይሆናል። then 3 times 1 3 ስለዚህ መልሳችን የዚህ ድምር ውጤት መልስ ምን ይመጣል ማለት ነው? ወደ 3 የተጠጋ ነው ማለት ነው። እዩ ቴብሉ ላይ እንግዲህ n 1 2 1 5 10 20 የn ዋጋ ነው። then 2 over 3 the power of n ደግሞ 1 ሲሆን 0.667 5 ሲሆን 0.13 እያለ ይቀጥላል 10 ሲሆን 0.01 20 ሲሆን 0.00 almost ወደ 0 approach እያደረገ ይመጣል። we observe that as n becomes larger and larger to the power of 2 over 3 the power of n becomes closer and closer to 0 ወዴት approach እያደረገ ይመጣል? ወደ 0 approach እያደረገ ይመጣል። okay fine mathematically we say that as n becomes sufficiently larger 2 over 3 the power of n become sufficiently small ይህን ዋጋ እየጨመረ በመጣ ቁጥር ወይም ወደ ኢንፊኒቲ በሄደ ቁጥር 2 over 3 the power of n becomes small ወይም ወደ 0 አፕሮች እያደረገ ይመጣል። in other words as n approaches to infinity 2 over 3 the power of n approaches to 0 consequently we find that the sum of the infinitely many terms of the sequence above is s which is equal to 3 ስለዚህ እዚህ ጋር በነገርኳችሁ መሰረት as n approaches to infinity 3 into 1 minus 0 3 ነው የሚመጣው መጨረሻ መልሱ ማለት ነው። ይሄ ምን ይባላል? ኢንፋይናይት ሲሪስ እንለዋለን ወይም the summation of infinite series. thus for infinite geometric sequence g1 r square if numerical value of the common ratio r is between -1 and 1 then sn which is equal to g1 into 1 minus r the power of n over 1 minus r that is g1 over 1 minus r minus g1 r the power of n over 1 minus r ይሆናል ነው የሚለው። ማለት ምን ማለት መሰላችሁ? የኛውን ሲተነተን ነው። ኦኬ አሁን sn ማለት ይሄ ነው ኖርማሊ እስካሁን ስናይ የነበረው ማለት ነው። ይሄ ነገር ነው። ይሄን ስንተነተነው ደግሞ g1 over 1 minus r minus g1 times r the power of n over 1 minus r ይሆናል አይደለ? ከዛስ እንቀጥል እስኪ in this case r the power of n approaches to 0 as n approaches to infinity since the magnitude of r less than 1 and then g1 r the power of n over 1 minus r approaches to 0 ለምን r the power of n approaches to 0 ስላል ይሄንን ወደ 0 approach ብናረገው ኦኬ ኖርማሊ ይሄው ላይኛውም ማን ነው g1ን በ0 ተባዛ ማለት ነው። ስለዚህ አጠቃላይ ወደ 0 approach አረገ። ስለዚህ ምኑ ወደ 0 approach አረገ ማለት ነው? ይሄ ፓርት ወደ 0 approach አረገ ማለት ነው። ማን ይቀረኛል? g1 over 1 minus r ብቻ ይቀራል ማለት ነው። therefore sn which is equal to g1 over 1 minus r as n approaches to infinity. okay so symbolically sum to infinity infinity of infinite geometric sequence is denoted by s infinity. thus we have s infinity which is equals to g1 over 1 minus r ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ቤዚካሊ r በማንና በማን መካከል ከሆነ between -1 and 1 ከሆነ ይሄን ነገር እናገኛለን ነው የሚለን። ከዚህ ተነስተን ነው ይሄን ፎርሙላ ያወጣ ነው ማለት ነው። ከዛ ይሄንን ተከትለን እዚህ ጋር ማስተዋሻ እናስቀምጣለን። ማስተዋሻ okay note recall that if the summation of g1 r the power of n minus 1 n starts from 1 up to infinity which is equal to g1 plus g1 r plus g1 r square plus ያለ ይቀጥላል is a geometric series with the first term g1 and the common ratio r
then Sn which is equal to g1 into 1 minus r the power of n over 1 minus r ይህ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው ብለናል? g1 over 1 minus r minus g1 times r the power of n over 1 minus r ነው ብለናል። የት ጋር? እዚህ ጋር ማለት ነው። እዚህ ጋር ዜን ይህን ሪኮል ካረግን ወይም ካስታወስን አንደኛ if the magnitude of r less than 1 magnitude of r less than 1 ከሆነ as n approaches to infinity r the power of n approaches to 0 so that Sn which is equal to g1 over 1 minus r minus g1 r the power of n over 1 minus r approaches to g1 over 1 minus r ምክንያቱም ይቺ r the power of n ወደ approach አርጋለች ብለናል፣ ወደ 0 approach አርጋለች ብለናል። then finally S8 sorry S infinity which is equal to g1 over 1 minus r ይሆናል ማለት ነው። ኬዝ 1 ነው። ያ ማለት r ወይም ማግኒቲዩድ ኦፍ r less than what 1 ከሆነ ወይም ባጭሩ የr ዋጋ በኔጌቲቭ 1 እና በ1 መካከል ከሆነ ማለት ነው። the magnitude of r less than 1 ማለት r is between negative 1 and 1 ከሆነ ማለት ነው። then r በኔጌቲቭ 1 እና በ1 መካከል ከሆነ the sum of the infinite series ወይም S infinity becomes g1 over 1 minus r ብለን እናስቀምጣለን። ፋይን። ሁለተኛ ኬዝ if the magnitude of r greater than or equal 1 አሁን ደግሞ ይሄ ማለት መሰላችሁ r ከኔጌቲቭ 1 ካነሰ ወይም ከ1 ከበለጠ ማለት ነው። then the series diverge or vibrate as follow ሁለት አማራጭ አለን። አንደኛ ዳይቨርጅ፣ ሁለተኛው ቫይብሬት ያደርጋል። if r which is equal to 1 አሁን less than ነው greater than or equal ስለሚል አንድንም ይጨምራል ማለት ነው። ስለዚህ let r 1 ነው ብለን ብንሄድ then the summation of gk starts from 1 up to n which is equal to ng1 when n approaches to infinity the summation of gk starts from 1 up to infinity becomes infinity r 1 ከሆነ እንግዲህ ሳሙ ወዴት ይጓዛል ማለት ነው? ወደ ኢንፊኒቲ ይጓዛል ማለት ነው። ወደ ኢንፊኒቲ ይጓዛል። በት g1 ምን ከሆነ ነው? ፖዚቲቭ ከሆነ ነው። ፖዚቲቭ ከሆነ የመጀመሪያው ተርም ከዜሮ በላይ ከሆነ የመጀመሪያው ተርም ከዜሮ በታች ከሆነ ወይም ኔጌቲቭ ከሆነ ደግሞ the summation of gk starts from 1 up to infinity ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ ይመጣል ማለት ነው። ሁለተኛ ኬዝ ግን if r different from 1 እዚህ ጋር 1 ከሆነ ብለን ነበር። if r different from 1 then Sn which is equal to the summation of gk starts from 1 up to infinity which becomes g1 into 1 minus r the power of n over 1 minus r ብለን እንሄዳለን። then if r less than or equal negative 1 then when n approaches to infinity then the summation of gk starts from 1 up to infinity vibrate ያደርጋል። vibrate ምን ከሆነ if r less than or equal negative 1 ከኔጌቲቭ ጋር 1 ጋር እኩል ከሆነ ወይም ካነሰ እና n ወደ ኢንፊኒቲ ብንወስደው ሳሜሽኑ ቫይብሬት ያደርጋል። increasing decreasing ማለት ነው ቫይብሬት ማለት። if r greater than 1 ከሆነስ r ከ1 የሚበልጥ ከሆነስ when n approaches to infinity then the summation gk starts from 1 up to infinity becomes infinity and the summation of gk n k starts from 1 up to infinity becomes negative infinity if g1 less than 0 እዚህ ጋር ደግሞ ከ0 ከበለጠ ነው ኢንፊኒቲ የሚመጣው። ላይክ እንደማን ማለት ነው? እንደዚህኛው ማለት ነው። እንደዚህኛው ኬስ እንደምታዩት ሳሜሽኑ ኢንፊኒቲ ይመጣል g1 greater than 0 ከሆነ and እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ይመጣል ኔጌቲቭ ኢንፊኒቲ g1 less than ከሆነ እዚህ ጋርም ተመሳሳይ ነው የሚያስቀምጠው። ኤኒሃው እዚህ ውስጥ ያለው ኖት ሞር ክሊር ሆኖ እንዲገባችሁ ይሄንን ምሳሌ እንስራ። ምሳሌ 1 determine whether the series the summation of 3 to the power of n starts from 1 up to infinity converge or diverge ማረጉን ምንም በል እንወቅ። the series the summation of 3 to the power of n starts from 1 up to infinity means 3 plus 9 plus 27 plus እያለ ይቀጥላል። okay is a geometric sequence with the first term g1 3 and the common ratio r 3 ነው። እንደምታዩት 3 divided by ማን ነው 9 divided by 3 3 ይመጣል 27 divided by 9 3 ይመጣል። ስለዚህ common ratioአችን 3 ነው and g1 ደግሞ 3 ነው። okay hence the partial sum is given by Sn which is equal to g1 into 1 minus r the power of n over 1 minus r ስለሆነ partial sum
substituting the value we obtain sn is equal to g1 into 1 minus at the power of n over 1 minus r ከዛ g1 3 ነው ተኩት 1 minus 3 the power of n over 1 minus 3 ምን ይመጣል ኔጌቲቭ 3 over 2 ለምንድነው ኔጌቲቭ የመጣው 1 minus 3 ኔጌቲቭ 2 ስለሚመጣ ኔጌቲቭ 3 over 2 into 1 minus 3 the power of n አሁን እዚህ ጋር 3 the power of n ወዴት ነው የሚጓዘው ዳይቨርጅ ነው ኮንቨርጅ ነው የሚያደርገው የሚለውን ነገር መወሰን ይኖርብናል ስለዚህ ኔጌቲቭ 3 over 2 ውስጥ እያስገባችሁ አብዙት እስኪ ኔጌቲቭ 3 over 2 plus 3 over 2 times 3 the power of n ይመጣል as n approaches to infinity ወደ ኢንፊኒቲ አፕሮች ስናደርገው sn approaches to what infinity sn ወደ የት አፕሮች ያደርጋል ወደ ኢንፊኒቲ ኦኬ because እዚህ ጋር 3 ማለት r ነች ብንላት r ምን ስለሆነች ከአንድ በላይ ስለሆነች as n approaches to infinity ይሄም ወደ ኢንፊኒቲ አፕሮች ያደርጋል ስለዚህ ምን አደረገ እንላለን the series divergent ወይም ዳይቨርጅ አድርጓል እንላለን ማለት ነው አሁን ይሄ ቁጥር ወደ ላይ ነው የሚሄደው ወደ ፖዚቲቭ ኢንፊኒቲ ማለት ነው እየደመርንበት በሄድን ቁጥር ያ ማለት በቀላሉ 3 ሲደመር 9 ሲደመር 27 እያላችሁ ብትሄዱ ወደ ፖዚቲቭ ኢንፊኒቲ ነው የሚሄደው እንጂ ዳይቨርጅ ማነው ኮንቨርጅ ያደርግም ወደ ሆነ ስፔሲፊክ ፖይንት ወይም ስፔሲፊክ ቁጥር አይሰበሰብም another example find the sum of the geometric series 5 negative 10 over 3 plus 5 minus 10 over 3 plus 20 over 9 minus 40 over 27 አይታችሁ ከሆነ የላይኛው በ10 ነው በስንት ነው የሚሄደው በ10 አይደለም በዳብል ማለት ነው 10 20 40 80 እያለ ይሄዳል የላይኛው ደግሞ በ3 እጥፍ 3 9 27 ከዛ ቀጥሎ ያለው የ3 ብዜት ይቀጥላል ማለት ነው ኦኬ The geometric series has the first term g1 which is equal to 5 and common ratio negative 10 over 3 ነው common ratio ያ ማለት ይሄንን ለዚህ ብታካፍሉ negative 10 over 3 ይመጣል then r which is equal to no r ማለት negative 10 over 3 over 5 ነው r ማለት ይሄንን አቃሉት negative 2 over 3 ይመጣል negative 2 over 3 since the magnitude of r that is negative 2 over 3 magnitude ውስጥ ገብቶ which is 2 over 3 less than 1 ስለሆነ ይሄ እንግዲህ ማግኒቲዩዱ ከአንድ ያነሰ ስለሆነ then the series converge and this sum is given by converge ያደርጋል ኦኬ አሩ ከስንት ስለሆነ ከአንድ ያነሰ ስለሆነ ማለት ነው ማግኒቲዩዱ ስለዚህ ኮንቨርጅ ኮንቨርጅ ያደርጋል ብለናል s infinity ማለት 5 minus 10 over 3 plus 20 over 9 minus 40 over 27 plus እያለ ይቀጥልና which is equals to ኮንቨርጅ የሚያደርግ ከሆነ ደግሞ ፎርሙላችን ምንድነው ብለናል g1 over 1 minus r ነው ኮንቨርጅ የሚያደርግ ከሆነ አስታውሱ ኮንቨርጅ የሚያደርግ ከሆነ ፎርሙላችን የተመሰላችሁ ያለው እዚህ ጋር ኦኬ ያ ማለት if r magnitude of r less than 1 ከሆነ then s infinity ወይም the summation of infinite series ምን ይመጣል g1 over 1 minus r ብለን ሄደናል ስለዚህ ከዚህ በመነሳት g1 over 1 minus r g1 5 ነው 1 minus r ደግሞ 2 over 3 ነው then ምን ይመጣል 5 over 5 over 3 that becomes 3 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ቁጥር ደምረ ነው መጨረሻ ላይ አፕሮች የሚያደርገው ወዴት ነው ወደ 3 ነው አፕሮች የሚያደርገው ማለት ነው ኦኬ next further on infinite series example find the sum of 5 the power of 3 minus k starts from 1 up to infinity የዚህን ሰም እስቲ ፈልጉ 5 the power of 3 minus k ማለት እንግዲህ በኤክስፖኔንሻል ሩል 5 the power of 3 times 5 the power of minus k ማለት ነው minus k ስለሆነች ደግሞ የምን ማለት ነው 5 the power of 3 times 1 over 5 the power of k እንደማለት ነው ኦኬ then ምን ይሆናል 5 square times 1 over 5 over k minus 1 እቺ ጋር አንድ ቀንሾ ወደዚህ ወሰድኩ እንደማለት ነው ኦኬ 3 የነበረችውን
አንድ ቀንሼ ከዚች ጋር ቀነስኩላት እንደማለት ነው። ይሄ ኤክስፖኔንሻል ሩል ነው። in the geometric series whose first term g1 which is equal to 25 ያ ማለት to the power of 5 25 ነው and the common ratio are 1/5 ነው. Therefore the sum becomes s infinity which is equal to the sum of 5 to the power of 3 minus k starts from 1 up to infinity which is equal to 5 square plus 5 to the power of 1 plus 5 to the power of 0 plus 5 to the power of minus 1 እያለ ይቀጥላል። ምክንያቱም አንድ ስታስገቡ 2 ይሆናል፣ 2 ስታስገቡ 1 ማን ነው ያ 1 ይመጣል and 3 ስታስገቡ 3 minus 0 ይመጣል፣ 4 ስታስገቡ -1 እያለ ይቀጥላል። ስለዚህ እንደምታዩት እንግዲህ r ከአንድ ያነሰ ስለሆነ ሳሜሽናችን g1/1 minus r ይመጣል። that is g1 ማለት 25 ነው then over 1 minus 1/5 which is 125/4 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ምን አድርጓል ማለት ነው? ኮንቨርጅ አድርጓል ማለት ነው። ሌሎች ምሳሌዎችም አሉ ጋይስ። እዚህ ጋር ለምሳሌ find the sum of -1 the power of k plus 1 times 2/3 the power of k starts from 1 up to infinity የሚል ነገር አለ። ስለዚህ ይሄ ማለት ነው -1 the power of k plus 1 times 2/3 the power of k ማለት ምን ማለት ነው? መጀመሪያ which is equals to -1 the power of k times -1 times 2/3 the power of k ነው። ሲተነተን ነው ይሄ ሲተነተን ይሄ ማለት which is equal to -1 times -2/3 times k ማለት ነው። which is equals to the negative of -2/3 the power of k ብለን ምን እንላለን? እናቃልለዋለን። አሁንም እዚህ ጋር የምንሰራው ነገር በሙሉ አሁን ስለ ሲሪየስ ብቻ ሳይሆን ወይም ስለ ሲኩዌንስ ብቻ ሳይሆን ስለ ኤክስፖኔንሻል ሩልም እግረ መንገዳችሁን ማወቅ ይኖርባችኋል። ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን ወይም something like that እንደዚህ አይነት ነገር ስትማሩ አስታውሱ። is the geometric series whose first term is g1 that is 2/3 ነው 2/3 ነው g1 ያ ማለት እቺ ጋር 1ን ብታስገቡ -2/3 ይመጣል and common ratio r -2/3 ይመጣል። therefore the sum becomes s infinity which is equals to the sum of -1 the power of k plus 1 times 2/3 the power of k starts from 1 up to infinity which is equals to 2/3 minus 2/3 the power of 2 plus 2/3 the power of 3 minus 2/3 the power of 4 plus እያለ ይቀጥላል። ስንተካ 1 2 3 እያልን ቁጥር ስንተካ በኬ ቦታ ማለት ነው። then g1/1 minus r ለምንድን ነው g1/1 minus r ያልነው? the magnitude of r less than 1 ስለሆነ አሁን 2/3 less than 1 ነው። እንደዛ ከሆነ g1/1 minus r ይመጣል s ኢንፊኒቲው ማለት ነው። ስለዚህ g1 ስንት ነው ብለናል? 2/3/1 minus r ስንት ነው? -2/3 ታውቁት then finally ይሄን ነገር ታቃሉት 2/5 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ምን አድርጓል? ኮንቨርጅ አድርጓል ማለት ነው። እንደዚህ ያደረግን ኢንፋይናይት ሲሪስ ሳሜሽን መስራት እንችላለን ማለት ነው። እዚህ ጋር የተሰጡ በርካታ ነገሮች አሉ። ስለዚህ ከዚህ አንድ የሚጠበቅባችሁ ነገር ምንድነው? አንደኛ ኤክስፖኔንሻል ሩልን ማወቅ መተንተን፣ ከዛ ቃላችሁ የተወሰነ ቫልዩ ተካላችሁ፣ ከዛ በኋላ r ምንድነው ማግኒቲዩዱ ከአንድ ያንሳል ይበልጣል ምናምን የሚለውን ነገር በመጠቀም ፋይናሊ ውጤቱን ማስቀመጥ አይዘር ኮንቨርጀንት ነው ዳይቨርጀንት ነው የሚለውን ነገር ምን ማድረግ ይኖርባችኋል? መወሰን ይኖርባችኋል ማለት ነው። ሌላ recurring decimals recurring or repeating decimals are rational numbers or fractions whose representations are the decimal containing the pattern of digit that repeat indefinitely after a decimal point. The decimal that start their recurring cycle immediately after the decimal points are called purely recurring decimal ይላቸዋል። purely ያ ማለት the decimal that start their recurring cycle recurring ምንድነው ማለት ነው? repeating decimal የሚደጋገም ማለት ነው። የሚደጋገም ስለዚህ በመደጋገም ከጀመረው ወይም the decimal that starts their recurring cycle immediately after the decimal point which is called purely recurring decimal እንለዋለን። purely recurring decimals are converted to a reducible fraction whose prime factor in
the denominator can only be a prime number other than 2 or 5. Therefore, the prime number from the sequence 2, 7, 11, 13, 17, 19. The decimal that have an extra digit before the repeating sequence of the digits called the mixed recurring decimal. ጋይስ አሁን እዚህ ጋር የተንዛዛውን ነገር እንተውና ምሳሌውን ላሳያችሁ። ምሳሌውን ስታዩት ስለሚገባችሁ ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር ለምሳሌ ሚክስድ ሪከሪንግ ደሲማል የሚል ነገር አለ። ፒውር ሪከሪንግ ደሲማል የሚል አለ። ኦኬ ለምሳሌ ሚክስድ የሚለው the decimal that have some extra digit before the repeating sequence ሪፒት ከማድረጉ በፊት ሌላ ኤክስትራ ዲጂት ካለው ነው። ኤክስትራ ዲጂት ከሌለው ግን ፒውርሊ ሪከሪንግ ነው ብለናል። እና እንጨርሰው ችግር የለውም። the repeating sequence may consist of just one digit or of any finite numbers of digit. The number of the digit in the repeating pattern is called the period ይባላል። the period ለምሳሌ converting purely recurring decimal to fraction አሁን እንዴት ነው የምንቀይረው? ለምሳሌ convert the purely recurring decimal 0.3 to fraction ይሄ ዶት ከላይ ታያችኋል 0.3333 እያለ የሚቀጥል መሆኑን ለማመላከት ነው ዶቷ። ሶ ይሄን ወደ ፍራክሽን ቀይሩት ነው የሚለው። አሁን እዚህ ጋር እንግዲህ ከዜሮ ቀጥሎ ወይም ከደሲማሉ ቀጥሎ ያለው 3 ቁጥር ሪፒት የሚያደርግ ስለሆነ ይሄ ምን ይባላል? ፒውርሊ ሪከሪንግ እንለዋለን። ፒውርሊ ሪከሪንግ ማለት ምንድነው ብለናል? the decimal that starts their recurring cycle immediately after the decimal point are called purely recurring decimal. decimal point እንግዲህ እቺ ነች። ከደሲማል ፖይንት በኋላ የምናገኛ 3 ነው። 3 ደግሞ ሪፒት የምታደርግ ነች። ስለዚህ ከደሲማል ፖይንት በኋላ ያለችው ቁጥር ሪፒት የምታደርግ ከሆነ ፒውርሊ ሪከሪንግ ደሲማል እንላታለን ማለት ነው። ኦኬ ወይም decimals. Then solution gives the decimal we can write as the sum of the infinite converging geometric series. 0.33 means 0.3333 እያለ የሚቀጥል ነው። ይህ ማለት መሰላችሁ 0.3 plus 0.03 plus 0.003 plus 0.0003 plus 0.00003 እያለ የሚቀጥል እንደማለት ነው ይሄ ማለት። ኦኬ so 0.3 means simply 3 over 10 plus ይሄ ደግሞ 3 over 100 ይሄ ደግሞ 3 over 1000 3 over 10000 3 over 100,000 እያለ ይቀጥላል። ከዛ ይህን ሲሪየስ ተከተሉና ጂዋንን እንፈልጋለን፣ አርን እንፈልጋለን። this is the infinite geometric sequence where ጂዋን 3 over 10 አር ማለት ደግሞ ይሄ ሲካፈል ለዚህ ነው። ያ ማለት 3 over 100 divided by 3 over 10 that is 1 over 10 መጣ። ስለዚህ እንደምታዩት እንግዲህ the magnitude of r less than 1 ስለሆነ 1 over 10 ከአንድ ስለሚያንስ then s infinity ማለት j1 over 1 minus r ነው። ስለዚህ j1 3 over 10 over 1 minus r r 1 over 10 ነው። ስለዚህ ይህን ስታቃልሉት 3 over 10 over 9 over 10 ኦኬ 10 በ10 ይጣፋና 3 over 9 ይቀራል። 3 over 9 ሲቃልል 1 over 3 ይመጣል። 1 over 3 ነው እንግዲህ ሲካፈል 0.33 የሚመጣው። አንድ ለ3 ታካፍሉ 0.3333 እያለ ይመጣል። ስለዚህ የተሰጠንን ሪፒቲንግ ደሲማል ነምበር ወደ ፍራክሽን መቀየር ይቻላል ማለት ነው። በምን አፕሊኬሽን? በኢንፋይናይት ሲሪየስ አፕሊኬሽን ማለት ነው። another example 2 convert the pure recurring decimal 0.47 to the fraction እንግዲህ የሚደጋገመው ማን ነው? 47 ነው። ይችን ዶት የምትለዋን አንድ እዝባር ማድረግ ትችላላችሁ፣ ማገናኘት ማለት ነው። እንደዚህ ስላሽ ማድረግ ማን ነው? ዳሽ መስመር ማስቀመጥ፣ ሁለቱም የሚደጋገሙ ስለሆነ። ስለዚህ 0.47 ማለት የሚደጋገሙ 47 ነው። 0.47 ማን ነው? 0.47 እያለ ይቀጥላል። ይሄ ማለት ሲተነተን 0.47 ፕላስ 0.0047 ፕላስ 0.00047 0.47 47 over 100 ማለት ነው። 0.0047 ማለት ደግሞ 47 over 10,000 ማለት ነው። 0.00047 ማለት ደግሞ 47 over 1 million ማለት ነው እያለ ይቀጥላል። ስለዚህ ኢንፋይናይት ሲሪየስ ሆነ። ሶ ኖርማሊ ሲንስ r ማለት gn over gn minus 1 ስለሆነ ያ ማለት
ይሄ ፓርት ሲካፈል ለዚህ ስለሆነ ምን እናደርጋለን? 1/100 ይመጣል። አካፍሉት። ይህንን ለዚህ አካፍሉት። ባጭሩ 47/10000 ዲቫይድ ባይ 47/100 ስታደርጉት 10000 ዲቫይድ ባይ ምን ማለት ነው? 100 ዲቫይድ ባይ 10000 ማለት ነው፣ ይገለበጣል። ስለዚህ ስንት ይመጣል? 1/100 ይመጣል። but the magnitude of r is less than 1። ይሄ እንግዲህ ከአንድ ያነሰ ነው። ስለዚህ the sum of the infinite series s infinity becomes g1/1 minus r ይመጣል። therefore by plugging g1 47/100 እዚች ጋር በመተካት and rን ደግሞ 1/100 በመተካት ማግኘት እንችላለን። so 0.47 ማለት g1/1 minus r that is g1 ማለት 47/100 over 1 minus r ነው። r 1/100 ነው። then 47/100 divided by 99/100 100 በ100 ይጣፋል። 47/99 ይቀራል ማለት ነው። እያደረግን እንሰራለን ማለት ነው ጋይስ። ምንም የሚከብድ ነገር የለም። ኦኬ ሶ የዛሬው ክላስ ይሄን ይመስላል ጋይስ። በሚቀጥለው application of arithmetic sequence and geometric sequence በሚል ቶፒክ ዙሪያ እንገናኛለን። ኦልሞስት የሚቀጥለው ክፍል የዩኒቱ የመጨረሻ ክፍል ነው የሚሆነው። እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። በሚቀጥለው ክላስ ከምንገናኝ በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ። መልካም ጊዜ። ባይ ባይ።